yam niyithwale nifunde kum. Now sizawufunda ntoni kuye xa enguThixo? Uthini ke? Thabathani ijogwe yam niyithwale. Athi nifunde kum. Azikhuphe ke ngoku isubject efuna sisifunde kuye. Athi ngoba mna ndinobulali. Hayibo, ndinobulali. Ndinokuthobeka ngenhliziyo. Kanti ukhupha ezi zinto anguYesu ngazo ukuba ngaba masizifunde. Ngoba asinokwazi ukuthwala ijogwe yakhe singenazo ezinto athwala ngazo. Amen. Asinokwazi ukuthwala ijogwe yakhe singenazo izinto athwala ngazo. Ngoba uJesu wayithwala ijogwe yakhe successfully, eyithwala nge-content of his character. That's why ke wesithi nifunde kum ngokuba ndinobulali, ndinokuthobeka ngenhliziyo. Kanti usinikeza izinto uthwala ngazo, izinto zikamoya. Usinika ntoni? Ezi zinto uthwalwa ngazo, izinto zikamoya. Azithwala ngomthandazo qha. Zithwala ngomthandazo. Funeka ube naso isitya sokuthwala izinto zikamoya. Amen. So uJesu ke ngoku apha uthi umlamleli, Jesus the good shepherd. If we have a theme, inako ukucomparison. Meaning zikhona shepherd uYesu aqhathaniswa nazo. Akunothiwa the good. Kanti azikho ezinye aqhathaniswa nazo. Amen. So, uthi Jesus the good shepherd. So, uzawunika ke ngomlamleli sibubone ubushepherd bukaYesu. But asinobubona ubushepherd bakhe singathethanga ngeflock. Singathethanga ngezimvu. Ngoba umalusi xa zingekho izimvu akanabo ukwalusa. Senje uYesu akangolusi ngokwasephepheni ngokwedigri. Xa ungumalusi ngokuzalwa. Ushepherd ngokuzalwa. And then awukwazi ukuthetha ngeshepherd ungathethi ngezimvu. Ngoba ubushepherd bubonakala ezimvini. So apha ke ngoku umbhali masifundeni pha kwincwadi kaJohn chapter 10 quickly. John chapter 10. Let us find about verse 11. Chapter 10, verse 11. Verse 11. Ndim umalusi olungileyo. Umalusi olungileyo ubomi bakhe ubunqamela izimvu. Ke yena
umqeshwa engengumalusi ezingezizo ezakhe izimvu, ibona ingcuka isiza, azishiye izimvu, abaleke, ize ingcuka izibambe, izichitha-chithe izimvu. Umqeshwa ke lo ubaleka ngokuba engumqeshwa, engazikhathalele izimvu. Ndim umalusi olungileyo, ndiyazazi ezam, ndiyaziwa zezam. Amen. Apha sifumana into yoba uYesu uyaziveza njengomalusi olungileyo. Kwalapha ekuzivezeni kwakhe aveze nomqashwa. Amen. Umqashwa awunomi-identifya ungekaveli eneni. Umqashwa awungeke umu-identifye ungekaveli eneni. Xa umbona esendle ungathi xa umbulisa uthi ngoba malusi, ngoba akukaveli eneni. Na uthi ngoku mna ndohluke ngento yoba umqashwa uthi xa kuvela ingcuka abaleke azishiye apho izimvu. So ubuqashwa bakhe butyhilakala xa kuvela utshaba. Nikhona bazalwane. Sonke singazibiza njengeeshepherd until kude kufike isizini yetshaba. Utsho kuvele ishepherd kunye nomqashwa. Ngoba bakhona abantu abathi babizelwe ukwalusa, kanti bangabo abaqashwa ababizelwanga ukwalusa. Nikhona bathandekayo. And banazo izimvu. Senzo ungaba confused into bangaba bayathanda abantu abangabaqashwa babe nezimvu. Bade bodlule nomelusi lo. Ubona hey lo mfo lona unegusha malomfo. Kanti lo mfo ungumqashwa ayizo zakhe. But lento uzayibona xa kufike isizini yokutestwa uba ngaba akanguyanga umelusi ungumqashwa. So uYesu uthi ngoku umbona ngokuvela kwengcuka abaleke azishiye apho izimvu. Athi ndim umolusi olungileyo. I am a good shepherd because I lay my own life for the flocks. Mna obabubomi ndiyabuthatha ndibuncamela izimvu. Endaweni yoba kuhlaselwe izimvu ndinikela ngam uba makuhlaselwe yena ukuze kusinde izimvu. So ii-qualities zokwalusa zivela kabuchitheka uba lona nguye umalusi.